Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maki. Kay qollurchaw p'unchaypi apamusaykichis iskay takiy runata paykuna kanku Luanco y Saturno nisqa. Paykuna takiwasun Nutran Rap nisqata chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis niykichisman kay takiy runas kashanku kay Chile suyumanta chayraykus mañariyman runa masinchista kay Chile suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay iskay takiy runamanta. Chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa maymantachus kanku kay takiy runas. Ichapi chayman hina mask'aranqanku takiyninta astawan uyarinankupaq. Kunan noqa mañasaykichis qhipakunaykichista, k'askarimunaykichista qhawarinapaq uyarinapaq kay takiyta. Ama qhipakuychischu, chimparimuychis. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Hoy miércoles les traigo a dos artistas. Ellos son Luanco y Saturno. Ellos nos van a interpretar la canción Nutram Rap. Ellos son de la cultura mapuche, chilenos, así es que los hermanos chilenos que conocen a estos artistas comenten todo lo que sepan y dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así busque más canciones de Luanco y Saturno. Bueno, como siempre, ustedes reaccionan, yo reacciono lo que yo siento en el transcurso del vídeo y ustedes dejen sus comentarios en la caja de comentarios. Empecemos, veremos de qué se trata la canción. Uyarina imamantachus kay taki. Chayhina, ¿eh? Qocha. Un gran lago, ¿eh? Hatun qocha. Wasipis. Uyarina, escuchemos. Siempre agradecido. Hay una cosa que está pasando en la actualidad. La mayoría de los artistas se están empezando a recuperar las lenguas maternas, tanto quechua, aymara, mapuche y otras lenguas maternas. Es importante porque eso da vida a esas culturas, empiezan a recuperar su sabiduría y al mismo tiempo empezamos a recuperar nuestra verdadera identidad. Ya no somos aquel o las etiquetas que nos se han puesto, simplemente somos de un país y ese país, lo que conforma ese país serían las culturas, ¿no? Bueno, seguiremos escuchando, más adelante comentaré. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Noqa nini kay wawqis watiqmanta yuyarisanku kay simi, runa siminchista, ñawpa runa siminchista niyman. Imaynatachus kaypi takisanku mapuchepi, mapudungunpi niyman. Imaynatachus wakin takiy runas takinku qhichwa, aymara, wakin runa simispiwan hatarichisanku, rikch'arichisanku yawaraylunta, chayman hina kawsallanqankupuni, mana chinkanqachu, chayman hina yachayninpis kutimunqa. Chayraykus noqa nini, ama qhipakuychischu noqanchispis runa siminchista wiñachinanchis tiyan. Chantapis noqa niyman kay iya nisqa chaypis chaywanpis ruwarisanku takiykunas qhichwapi, qankuna uyarinkichis, mana noqa llullakusanichu, chayman hina watiqman qallarisanchis mask'ariyta saphinchista niyman, chayman hina ichapis wiñarisuman uchiktaman uchika hasta sumaqyachinanchiskama. Ama qhipakuychischu, chantapis qankuna mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canalpi Tukuy laya takiykunas karisan qankunapaq uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq. Ama qhapakuychischu, uyarinallapuni. Gente, también lo que he dicho, que con la IA, muchos de aquellos que se dedican a transcribir y la IA empieza a cantar, también hay canciones en quechua y en español, en quechua e inglés y así. Hasta trilingüe se puede decir que yo he escuchado aquí en YouTube. También les he traído alguna de esas canciones, pero es importante también reconocer que artistas como Luanco y Saturno siguen en su cultura, no pierden esa identidad tan rica que tiene cada cultura, ¿no? Vamos a seguir escuchando. Agradecido de cada el recibido, cada napulcán recorrido, cada raquiswam compartido, me ha fortalecido, actitud para crecer y poder ver, humildad para aprender y defender, habilidad desarrollar para vencer oralidad, Kimon la para renacer. No es conversación interpersonal, es conversación interespiritual con cada en es ritual del Mongen se abre el portal. Energías conectadas desde abajo hacia arriba, desde arriba llega tundan, lo malo se derriba. Escuchando al bueno tu normativa, tu mente nociva mata tu alma curativa. Vida no es. ¿Ustedes qué piensan de todo esto? A mí me parece magnífico. A mí me parece algo que se debería hacer ya hace mucho tiempo, pero nunca es tarde, ¿no? Por eso hay gente que empieza a volver a sus orígenes, que es la forma de romper un sistema que nos estaba oprimiendo, ¿no? Pero cada uno piensa libremente y espero que ustedes también piensen, no sé, de la misma forma o quizás diferente, no lo sé, cada uno ya saben. Qankuna llaqtaman uyarisankichis, noqanchis kay hina uyarispa noqa niyman, ichapis unayña hina takinanku karqa. Chayman hina ni hayk'aq nisunmanchu mana nispa. Chayraykus kunan uyarisanchis kay hina takiy runasta, paykuna yuyarisanku imaynatachus ñawpa runasnin rimariq kanku, imaynatachus t'ukuriq kanku, chayman hina takirimusanku, kunan uyarinallapuni. Vida sin contradicción, sana herida, lucha contra tu adicción. Gana la partida, encuentra sana acción. No es por reacción, es cumplir tu función. No tan can, soy Kimal, Tarin wirara, Nutran rap, dame chilcatún, dame chilcatún, ay, siempre baño un tú, siempre baño tú. No tan can, soy Kimal, Tarin wirara, Nutran rap, dame chilcatún, dame chilcatún, siempre baño un tú, siempre baño tú. Parece un ritual. Agradecido con. Oh, Mari Mari, qué bien. Es como si estuviera regalando la banda, ¿no? Parte para que sea parte de su cultura. Qué buena. Yo creo que es una forma de demostrar que todas las culturas o todas las personas podemos ser hermanos porque estamos dentro de la madre tierra, como yo digo. Es como si nos estuviera gestando siempre, ¿no? Pero es un pensamiento mío, no, no creo que todos tengan ese pensamiento, pero bueno, ahí yo lo voy soltando. Qankuna llaqtamas qhawarisankichis imaynatachus chay waqanman kay umanman watarin, imaynatachus pay nin qampaq nispa, paytaq pachi nikun, ay kay hina sumaq, ichapis noqa nini kay pachapi noqanchis mama pachaq ukhunpi kawsakunchis wawqi hina, ¿sí? Kunan uyarina. La tierra que me vio crecer, aprendizaje en cada paso, nunca dejo de aprender, sabiduría ancestral corriendo por mis venas, mensaje de paz que rompe todas las cadenas. Vengo del sur donde el viento sabe hablar, Mapudungun susurra lo que debo recordar, en el alma espiritual, la raíz me sostiene frente a todo mal, no olvido el origen ni el fuego de ayer, cada error fue maestro, me enseñó a renacer, Chihuahua me ocupan, sigo fuerte como el collán, cultivando el raquisuán, buscando comer. Dice, ¿qué función cumplimos todos en este mundo? ¿Cuál es nuestro propósito de cada uno? Porque dice renacer, origen, habilidades, aprender, pensamiento, aprendizaje, saber, origen, todo eso mencionan. Y yo les pregunto a ustedes, ¿qué función están cumpliendo en esta vida? ¿Cuál es su propósito? ¿De hacer algo para los demás, que sea un desarrollo para todos, o solamente están viviendo porque sí y nada más y todo para mí? Pero yo pienso que la forma de cómo interpretan esta canción es como decir, estamos para aprender, para renacer otra vez de nuestros orígenes, recordar nuestros orígenes, recordar su idioma mapudungún, recordar el saber, más que todo la sabiduría ancestral de sus ancestros y seguir fortaleciendo y vivir en conexión con la Madre Tierra. Pero también es importante que hoy en día nosotros tenemos que un poquito evolucionar y abrazar la tecnología. La industrialización ya pasó, la tecnología viene con otro tipo de industrialización y hay que abrazar, porque si no abrazamos eso, va a haber mucha gente que siempre nos va a querer pisotear. Entonces nosotros tenemos que empezar a ver qué es lo que hicieron nuestros ancestros, de por qué éramos tan unidos y por qué ahora nos estamos tan divididos, ¿no? ¿Qué es lo que nos divide? ¿Qué es el origen de esa división? Tenemos que analizarlo. ¿Y por qué estamos peleando entre hermanos si en este mundo no somos más que un minuto fugaz de este tiempo? No vamos a ser eternos. Entonces, ¿en qué estamos basando nuestra vida? ¿En el odio, en el amor, en la venganza o en construir algo para el bien de todos? Eso es lo que yo puedo decir, así que a mí me gustaría que escuchen mucha gente, que disfruten de esta canción. Es una forma de, yo creo, digo, renacer al origen, agradecer, aprender, tantas cosas que mencionan. Yo creo que la mayoría de la gente de su cultura está muy orgullosos de estos artistas, porque en sí están demostrando y están haciendo conocer que estamos vivos aún, aquí estamos, estamos resistiendo, ¿no? No nos han hecho desaparecer. Eso es lo que pienso que quieren demostrar con esta canción, porque tienen todo lo que puede tener las otras culturas que se creen potencia, pero nuestra sabiduría, y si avanzamos un poquito más con la tecnología, hay gente muy bien preparada, no digo que no, pero cada uno también hace su función, como dice, cumple su función. Qankuna llaqta masis imata ninkichis paykuna nin nuqanchispay yachayninchis yachakuqkuna pachi nina kay t'ukuyninchis yachayman rinanchis tiyan chanta nin paqarimunanchis tiyan saphinchismanta imata ruwasanki imata ruway munanki kay kawsaypi imatataq ruwanki nin. Nuqa chayta t'ukurispa nini chay tukuy ima nimusqankuwanqa paykuna t'ukurichishanku runa masinkuta yachanankupaq mana chinkasqa kasqankuta sino paqarimushanku yachaywan saphiyninwan chayman hina paykuna ñawpaqman rinankupaq chayman hinataq nuqa nini kay tecnología nisqata paykuna hap'inanku tiyan umankupi yachananku tiyan chayman hina ichapis astawan ñawpaqman rinankupaq imarayku kay tukuy suyus wak hawa suyus tecnologiawan llank'arishanku paykuna ñawpaqman rinku sino nuqanchis qhipakusun chayri ma atisunchu ñawpaqman risun ñawpaqman riyta niyman chayman hinataq nuqa nini ichapis kay takiy runa suyunkupi ayllunkupi sumaq munasqas kanku imarayku yachayniyuq yachaywan takirishanku ñawpaqman rinankupaq mapudungun runa simin paykunaqta chayraykus nuqa nini mari mari nispa. Ancha sumaq, eh? Ama qhipakuychischu qankunapis, qankunapis yachayta mask'aychis kay inteligencia artificial nisqa. Eh? Kunan uyarinallapuni. Misterioso como el Afghan. Si quieren Lehuen, ponele merquén. Misterioso como el Afghan. Si quieren Lehuen, ponele merquén, ponele merquén. No tamkan, Soy Kimal, Tarin wirara, Nutran rap. Dame chilcatún, Dame chicatún. Ay, siempre mañuntún, Siempre mañuntún. No tamkan, Soy Kimal, Tarin wirara, Nutran rap. Dame chilcatún, Dame chicatún. Siempre mañuntún, Siempre mañuntún. Qué bonita su vestimenta. ¿Sabían que yo he hecho un filtro de mapuche en TikTok? Mi página de TikTok pueden encontrar filtros-22 donde pueden usar los filtros de mapuche y de la cultura mapuche y así también de otras culturas, y también en Inca 76, que es otra página donde también pueden encontrar filtros que he creado para ustedes para que lo usen. Nutran rap. Luanco. Saturno. Luanco y Saturno. Mafia, mafia, elemental, ragamuffin, produce, produce. Bueno, bonito lugar también donde está la casa. Bueno, espero que les haya gustado, espero que ustedes lo analicen también, luego comenten, levanten su manito, den me gusta, así, levanten su manito, comenten, suscríbanse, compartan con todas sus redes sociales. Cuando vayan a visitar su canal de Luanco, digan que van de Magui Sin Fronteras, que vean que aquí estamos apoyando su música y también apoyo la música de aquellos artistas que se dejan apoyar. Ustedes muy bien saben, así es que no se queden atrás. Aquí seguimos disfrutando un poquito de la música. No será tan seguido como antes porque hoy estoy trabajando en un proyecto muy grande para mi país, estoy luchando para que sea conocida y por eso no estoy dedicando mucho tiempo a este canal, pero como siempre yo voy subiendo poquito a poco para que ustedes también puedan conocer otras canciones. Qankuna llaqtamas uyarisawankichis makisituykichis uqhariychis munani nispa, qillqakamuychis churana chaskisman churarimuychis chaskista tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis kay takiyta maypichus rinkichis kay Luankuq canalninman ninaykichis tiyan kay Magui Sin Fronterasman hamurisayku uyariq takiyniykita nispa imapaq yachanankupaq imaynatachus noqanchis kay canalpi yanapanchis kay takiy runata pichus munanku yanapay yanapananchista niyman, eh? Chayman hina ñawpaqman risun, ama qhipakuychischu. Chantapis nisaykichis, mana wicharichimusanichu chika videos imarayku llank'asani huk hatun llank'aypi kay suyuypaq, chayraykus mana atimusanichu. Uchikitaman uchika ari wicharichimusani videos qankuna uyarinaykichispaq riqsinaykichispaq kay hina takiy runasta. Kay kamalla kachun llaqta masis, allin pachi, waq videopi tinkusun.